Je vois juste le nom comme ça aussi. Je vois le trésorier demain. Bah, j'arrive mieux qu'entraîner, moi, tu vois. Alors, sur un filet de gaz, oh, tu rentres là. Ah, je crois que la batterie elle est débranchée. Ah ouais, j'ai rencontré un gars d'ici. C'est le Luxembourgeois là. Ah, c'est pas le vrai. Eh ouais. C'est le Luxembourgeois de base. Moi, je crois qu'il y a du faux. Hein? Chia. Je peux monter en moi avec. C'est quoi ce nom? Il joue qui, Bokchoy? C'est quoi la personne là-bas? Bon. Merci. Regardez le but, la ligne droite. J'ai l'impression qu'il y a beaucoup de... Toujours la faute de Paul. Ah, j'ai entendu le radio, j'avais pris le récepteur. Ok, là. Il a fait le mot de merde. Ah ouais, c'est bon. C'est nous parce que normalement, si on se branche sur ce match, Oh oh! c'est short, hein. T'as trouvé le roux que tu voulais? Oups, c'est laquelle celle-là? C'est qui ça? C'est moi. Les roux, c'est bon, t'as pris que... J'ai pris les S3. Ouais. T'attends là-bas. J'étais pas loin, hein. Ça manque de rampe ici, hein. Bah, crois qu'il va les avoir pris quand même, les rampes. Ah non. Je la vois pas la façade avec les couleurs moudrées. Elle est couleur bitume, mais c'est pas ça. Oups, pardon. La prochaine fois, je vais changer de roue. Là.
Moi pour l'instant, ça vient. Mais S5 c'est un peu dur, je pense. Ah ouais, c'est du ah, ouais. Après, il y a des virages, tout ça, mais faut. Et après, sur la montée des gueules. Ah ben, moi par une droite, c'est pas fort. On va faire contre moi. On va dire les gens, donc ça va aller. Oh oh oh. Ah, bah, du coup, je vais vous regarder faire et je vais rester au fond là-bas. C'est toi? Ah, du coup, je me suis débranché. Ah merde. Ah, mais c'est flippant, c'est cool, on a l'impression que tu fais au toit chaque fois. Ah merde, là, Quoi? Typhon. Toi tu roules quoi? Ah là-bas. Ah bah oui, t'es dans l'herbe. Oh putain, j'avais pas vu celle-là. ça fait plein de rivières Il est en train de te regarder. Ta voiture, elle a fait 200 mètres pendant ça là. Elle a super vite. On a plus de place. Ah, coupure, ça y est. Putain, la vidéo, c'est comme ça, en fait. Merde, coupure net.
Olé. Papa, tu m'as fait peur avec ton truc. J'ai me fait peur. Comme ça, il m'a fait peur. Tu m'as fait flipper, gros. Tu m'as fait flipper.